Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Sikugawa Kamba Mwamba. Hello. Sikugawa Nayo Kamba kusonkhano wa. One, two. Chala Mwamba. Iyo. Chala njira Nayo Kamba na tumba mochozi chaka chukula mai. Sikugawa kwa mbili. Mike kula. Denga inayo? Okay. How did you say it? 1, 2. 1, 2. Bwana posa chedwa apa ndape Nayo Kamba kuti akudzutseni. Koma sana kudzutseni bwana, mwaona pano pali amayi ambiri ochuluka mwina kuposa swabambo. Azimayi takwezani, zimayi wina aliyese akweze Chala Mwamba. Zimayi wina aliyese. Dpp woye. Bwana ndikambeko pang'ono nkhani ya amayi. Bwana amayi mukwaona apawa akufutika kwambiri m'manyumbamo. Chipanichi azimayi amachikonda. Ambiriwa samajerera chipanichi. Bwana amayi ambiri mukwaonawa olo ndalama yakuchipani sana jeko. Amayi ambiri mukwaonawa bwana olo ngongole tikamapereka timawalumpa. Bwana olo salu ifeya tsogoleri timafinya kumabera salu. Bwana ndafuna ndikuuzeni lero ngati pali voti yofunikira kwambiri mabwana athu mukamakhala ndi azimayi. Chonde bwana pamene tikuwina pa 16 September ife amayi tipanga zonena kuti profesa alowe mbwalo. Ife amayi tipanga zoti mwayi ndalama alowe mbwalo. Ife amayi tipanga zoti Fletcher alowe mbwalo. Ife amayi tipanga zoti Mwanamveka alowe mbwalo. Koma mukalowa atsogoleri kakumbukireni kumene mukuchokera. Kumbukireni ife azimayi anu. Azimayi Malawi muno ifi ni kumwera kuno ndi ulamuliro uwu tikufutika kwambiri. Azimayi mwaona apa wambiri wa abwera lero sana je. Ambiri waso apita kunyumba akagona ndi njala. Ndikupempheni atsogoleri ma MP athu a Vice President mukatipemphere kwa apita Mutharika pamene akulowa. Azimayi awa akufuna ngongole. Azimayi awa akufuna nsalu zachipani. Azimayi awa akufuna matisheti. Azimayi awa akufuna amasuke. Azimayi zikuyenda m'manyumbamu. Kwenda azimayi pepani tu mafumu. Azimayi kodi inu matsulacha amuna yako akamakuza kuti tatembere ungatemberuka usanaje. Ikwira Chala Mwamba. Mabanja athu bwana anasiya kuyenda. Mabanja athu akudikira profesa alowe pa 16 September tidzayambiranso. Ndipo chaka chino bwana azimayi savota munyengerera. Chaka chino sizonyengerera. Chaka chino sizonyengerera. Bwana chifukwa cha nthawi tikuthokozeni podzaona azimayi wamwalimba mtimeti. Mwayi mwana wathu tikuthokoza chifukwa kuti samalirira azimayi athu. Chala Mwamba ndiyadzutse tsopano Nayo Kamba abwere bwana ayankhule mawu awo komanso akudzutseni. Zikomo kwambiri bwana. Sikugawa Chala Mwamba, tuone Chala Mwamba huko cha profesa. Apita woye. Dpp woye. Ule
madamu wanu inu a vice president oyembekezeka Mwanamveka amene kuno kuchilazuloso kuli kwanu amene tikuyembekezera kuti minister amene asinthe miyoyo ya Malawi kuyambira pa 25 pano kuyambira pa 16 September pano. Mafumu athu amene muli pano nonse a region a constituency ku district amayi ndi abambo, nthawi yakwana. Amalawi azunzika zaka 6 kuno kuchilazulo, kuno kumalawi anthu amadalira ulimi. Lero fertilizer amene DPP imagulisa 5,000 kwacha thumba, DPP inagulisa 17,000 kwacha thumba, ndikuyenera kuti wadula achipisidwa amwe pa 4,000. Fertilizer uja wafika 150,000. Chiyambireni sinaone anthu akupita kugula shuga ndikukhala pa nzera, koma Amalawi azunzika. Kukagula shuga ndikukhala pa nzera kusonyeza kuti zinthu sizili bwino. Mavuto amene makumana nawo muno Malawi woti akupulumuseni inu mafumu, woti akupulumuseni inu Amalawi ndi Profesa apita kuthalika basi. Ndi president yekhayo amene wakonzekera kuti aombole Malawi ku mavuto amene ali nawo. Muno Malawi muli mavuto woti tikamuona lero munthu kumuzingati kuno kuchilazulo ndikumakambaza chipani cha Malawi Congress Party, tikumuda kwa munthu ameneyo kuti mwina pakoza kukhala ka uphiri, pakoza kukhala ka ufiti kena kanye ka ufiti kalipo. Chifukwa Malawi azunzika. Lero sitingakhale pano kumakambaso nkhani za Malawi Congress Party lero. Ayi, chipulumuso chanu inu Amalawi ndi DPP. Chipulumuso chanu inu Amalawi ndi Profesa apita kuthalika. Akubwera kusasintha zinthu. President woneka. President wakhuluka. President yekhayo amene amakhala ndi masomphenya ndi Profesa apita kuthalika. Tikukakamira chifukwa choti taona zimene anachita. Ndiye zimenezo tikufuna zipitirire. Kuti zipitirire pa 16 pano September. Mukakaona nkhope ya atatiyo ndi chimanga 4 kachongeni pati. Mukakaona nkhope nyanyamata wanu MP wanu Ndalama ndi chimanga 4 kachongeni pati. Ndikufuna tikusikimizireni Malawi watopa. Wana vice president muli hapa zana ali kusanjika. Mafumu ali hapa wanali kumene kukanja 25,000 kwacha. 50,000. Kama 50,000 kwacha yo likambaleka mpunga muli zila limosi. Mafumu sana gone. Mafumu sana gone alipita kusanjika wali bweko ni thumba. Koma bweko ni 50,000. Amalawi akuzunzika kuchipatala kulibe mankhwala. Pyuwero wakwera mtengo. Chimanga chakwera mtengo. Akanakhala kuti anali ndi nzeru akanatenga ndalama zimene zija kukazisiya kwa adimaki kuti chimanga chisike mtengo. Akanatenga ndalama zimene zija kukasiya kuirofo kuti shuga asike mtengo. Akalasisa mafuta agali moto kuti zinthu zisike mtengo. Koma mafumu azunzika. Kukakhirwa ndiye vuto lache. Mafumu akuno kumwera bwana vice president amanyamulira mulole. Koma anzanu akusato region amaenda tu mabasi, amaenda makochi, koma kulawira tu mabawa. Ndiye sokaniro kupasani nsalu anakopita popo kwika ichikwama andikavalira kunyumba.
Kama peka sotu salu. Kwa mayu na salu muzimuno. Maulamo salu muzimuno. Nizama nyazi kutilewa mutaka pale salu ya maikonge spot. Nisamu yokaya ya DPP. Inene nzima ya wana kafa. Yakaya limbeta ama fusiridwa. Nisamu yokaya ya DPP. Nisamu yokaya ya DPP. Abita oye. Nitawi mundilole. Ndiapasa ya Vice President kuti atiyankule. Bwana Vice President nitawi ya. Chala mamba. Ndio mbali wali wakuchirazo wewe. Kuna antu aziwe kuti ndabwera kwathu. Ikuye wewe. Chala mamba. Chiti. Ta professor Chiti. Ta da Jose Chiti. Ta Maindama Chiti. Tosa tribune. Tosa pa tribune. Tribune. Mafuma tutoza nilibwino. Ujaladwe. Anyamara pa zilibwino hapa. Zilibwino dwe. Akutipasa magudo ni ndani. Akutipasa magudo ni ndani. Chakwera hii akale asowe. Chakwera akale asowe. Asowe. Tukira utasowe. Kali Chakwera. Achoke. Chakwera. Achoke. Chakwera. Achoke. Chakwera. Achoke. Chakwera. Achoke. Chakwera. Chakwera asowe. Chakwera asowe. Ona. Kuna kuchazo watipasa mavuto. Hata uneni. Ambili maife matupia tusameni walifanya upande ya kulia. Livoe Amanduza Maria Livoe kuti amayambira nali kumbuyo kuzabwino bwino koma zaso konekani majo sadi zona uliole nipeleke ulemu kwa senior chief mchema amene mulipo mpano komaso magrupu watu masenior group magrupu mama village headman ulemu wanu teni taimbe manja mafumu atu kutokozeni chifukwa usongano na koma kopa ndapo mafumu Jojo right yeti kutokoze na mfumu mwabwera muzo kuti ife ananu tikutokoza kwambiri Jiri oye komanso tokoze RG regional governor Honorable Charles Nchaja ule mwana komanso director wa mai manja ule mwana peleke ulemu kwa pangolini wa kutiazulo Jiri oye ndi pangolini nanga ine si pangolini leo ile pangolini zoe mapangolini ukao kai ndipelekesha ulemu kwa makasa latu tachula uli mai mahata komanso achipatala
ulemu wanu. Wina aliyense amene ayina kulandira ulemu chokera ku district komanso ku constituency kuma area mumve ulemu wanu. Dpp oye! Dpp oye! Tikunena kuti Chakwera achoke. Tikunena kuti Chakwera achani? Achoke. Chifukwa chake nachi choyamba watipasa ife njala. Watinamiza ife kuti tidya katatu. Alipa kudya katatu pano? Ndikuti kapena kuno kuujeni kuno kumbulumbu kunyungwe tikudya katatu? Ngakale kamozi so sikutani? Sitikudya. Komanso Chakwera uyu ndi waboza. Amatiuza kuti fetereza tizigula 4,495 ati nkanthu. Zona zimenezo pano pa fetereza uja ali 140,000. Angata kuno ujazo ni ndani? Ndikuti angata kuno ujazo ni ndani? 140,000 angata ni ndani? Palibe. Komanso amati namiza kuti moyo waife usintha. Kuno kusintha? Pano pa mbulumbuzi mabizinesi sanafe? Ndikuti pano pa mbulumbuzi mabizinesi sanafe? Ineyo ni madula pa nthawi zonse. Ndimaziwa nthawi ya pita mtarika kwa makhala ambiri ogulisa ndi ogulisa. Pano pa mashefu ambiri tingoyikapo mapepa la plastiki, yere? Andi malonda alapa ni mbatata lokha, yere? Epa ndikunama? Nisimbatata basi. Ndiyo madakwa kuti tose mbatata. Ata mkule zake ni ndani. Palibe redi. Pantunda hapo timapeza mbewu kumene hapa. Eti. Kwa pano pa palibe chifukwa mabizinesi anaduka. Chifukwa yani Chakwera. Sio komanso Chakwera hii wakweza mafuta opikira. Wakweza mchere. Sio jeni. Chili chose wakweza Chakwera hii. Komanso chimanga kale sichikupezeka. Wachikweza ufika 120,000. Anthu amene akuziwa za masamu ngati ifeyo kumalawi kuno chaka chinochi kuli anthu pafupi 1,500,000 amene alibe chakudya. Oti amenewo ngati chakudya sichipezeka yekuti moyo wawo avutika, ena mayi wonso atakumwalira. Dpp oye! Chakwera ananama kuti palibe amene angachoke ku sukulu, mwana wa sukulu chifukwa cha school fees. Anasa kuchoka? Anyamata amuli apa sukulu simukuchoka inu? Akulephera ana sukulu kuti apite ku secondary school, kuti apite ku university chifukwa cha school fees. Asungu anathu ambiri asiya sukulu, ena akukwatiwa chifukwa cha school fees. Sicho chokodera? Dpp oye! Komanso Chakwera achoke. Ineyo ndili nduna ya zachuma. Ndimaziwa kuti kuno mayendwe ndi ovuta. Mwandimva iti? Tinakonza nsewu wochoka pano pa mbulumbuzi. Edi? Ukafika pa Gologota, amapaziwa iti? Ukafika pa Mwanje paja. Ukatulukira nsewu opita kumulanje. Unali tu budget. Mafusa aonapo malo wawo. Tinali mozi ku parliament. Kwani maziwa kuti kuno kumbulumbuzi sukuti ukafike mpaka kumapanga ukupita ku Palombe, edi? Ofunika kwenda shortcut. Ona bwana. Tikuizana? Koma amene ndikuuzeni amene anachosa ndiye ndi Chakwera. Ona achoke. Amene wanachosa ni nani? Chakwera. Ndikuti watu kwezi pano pati kuyenda watala choka na kuno kumbulumbuzi ukafika pa Gologota, ukafika pa Mwanje mpaka nsewu wako opita ku Palombe. Dpp oye! Komanso alilongwe Southern Regional Water Board. Pali dambo lina kumusi uko limene limasunga madzi. Timati kunoko osatiso tikhale ndi mijigo ayi. Tikhale ni madzi amlipope. Ndikunama? Ndikunabalanga ndikunama? Koma project imeneyo anayimisa. Ma project onse
anapitisa kwawo kwa Chakwera. Ona. Oye. Oye. Adi Malawi muno ife sinifuna. Adi abina alamule. Adi Malawi muno sinifuna. Adi abina alamule. Adi kikawo cha kupoto. Kikawo cha pakati. Malawi sinifuna. Adi abina alamule. Dpp oye. Dpp oye. Komanso Chakwera walepera kuendesa economy. Manive? Kani yaza chuma. Chakwera walepera. Ona. Kodi ni onthawi yapita mutharika mamba kuti kwa chaimagwa. Panokono alese mwana ukuzua kuti kwa chaimagwa. Ona bwana. Taimene pana ali profesa atapita mutharika. Anyamata ife tili background. Kwa chaimagwa. Panopo kamapita kulimbi suzwa kuti ukapeza mtengo wanji. Chinthu chilichonse chingosintha siku ndi siku. Chifukwa cha Chakwera. Ona. Ndiyo right? Panopa chilichonse chingokwera siku ndi siku. Komanso ndalama zakunja kulibe. Zonsezi ndi Chakwera. Dpp oye. Ndiye abalaka akuchirazo ndifuna ndikufunseni. Ndikunena atu ndi amayi anga, agogo anga akuchirazo right? Ati chimwene anga, alongo anga, chemwali anga, komanso agogo anga mafumu. Mwayi ulipo. Mwanive? Mwayi ulipo. Kuti mavuto amene wa atani? Mwayi umene ulipo. Anenakale aja amapemphera apa kuti tili ku Sodoma ndi Gomora. Siyoni? Omwe akatolika amati tili kuchani uno? Kubaga moyo. Siyoni? Kubaga moyotu ndi kumene anthu amavutika. Anthu amafa kote mavuto. Komanso tonse m'Bible timamva ku Sodoma ndi Gomora kunali mavuto. Siyoni kuti? Ndiye mwayi tili nawo. Mwayi wake ndioti tisanke mavuto kapenanso mtendere. Ona bwana. Tiyeni tisanke Profesa atapita mutharika ngati president wa dziko lino. Zonse imene akamba zija mavuto amene aja athera pomwepo. Choyamba mu Septemba momwe muno tiyambira kugula chimanga. Kungayambira pa 16 Septemba ndikunena tu lero right? Ndikunena lero right? Ini mwana wanu wakuchirazo right? Ndikuti kuyambira pa Septemba tiyambira kugula chimanga. Tiyambira kuti chimanga chimenechi chipezeke kwa Adimaki komanso kunkhokwe kosongira chimanga pati NFRA kukhale chimanga. Siyoni kuti? Chifukwa ama ifeyo a DPP timakhulupirira kuti chakudya ndi moyo. Komanso dziko silingayende popandapo chakudya. Chifukwa chake zonse tavalazi pali chimanga. Ere mwina simaziwa ifeyo a DPP timakhulupirira choyamba likhale nkhani ya chakudya. Takwizana. Chachiwiri ifuna tikonze economy yathu. Anthu akuvutika. Tikufuna mitego ya zinthu isike. Tikufuna mitego ya zinthu isike. Panopa munasiya kuphikira mafuta kupikira munasiya eni? Komanso shuga mukampeze pano? Simukampeze? Pano chimene mukachipeze iyayi. Ndiye tiyeni tisanke Profesa atapita mutharika ngati president wathu. Kunopa kuchalo Nyungwe. Komanso nyamata wathuyu pangolini. Dpp oye. Komanso inuso akunyungwe maziwa kusanga maziwa kusanga kudaba watu ndasuma na kwakuti bwana nyamata nzatu masaka nyamata ameneyi kipani komanso Profesa atapita mutharika amene akumukupira kuno kuti azakonza mavuto akuno ndi Mwayi ndalama uyu. Palibenso wina
yayi ukangosanga wina ni mavuto amenewo chifukwa profesa sanga nawo bwanji silingateke komanso tinasanke makasa athu awa achipatala komanso amahata yangoteyo choncho ndikuti tasanga suti suti nakayofanana jekete ya blue profesa atapita mtari trouza yake mwaindalama ya blue ndi sabato ziwiri za buluzo winaku mahata winaku achipatala sisuti yakwanayi yekuti profesa akamabwera kuchilazo kuti ndi ananga chitukochitani chiyenda lwetu ngeti pano ndikufunsira amene akunena kuti asankha Mwaindalama ngati MP wakuchilazo nyumba chamwamba tonse tagwirizana naye ndikauza profesa atapita mtalika kuti tisankhanso makansala athu achipatala komanso aujeneti amahata tagwirizana unoko ndi suti chokoze kwambiri mukangoteyo choncho mavuto athu komanso ineyo ngati vice president wakumwera kuno zoona bwana zaka ndikusangala kwambiri kosirizira mafumu athu ndipemphe ichi Chakwera wazuza anthu anu awa ngakhale niyonso mavutika mafumu athu ena ambiri mwainu mafumu mulibe chakudya ambiri mwainu muli ndi ana a sukulu mukwalephera kuti apite ku sukulu ndiye lero pasa 60 days kuchisankho akupasani 50,000 ikutandizani ndiye ndipemphe kuti mafumu athu Chakwera iyi ndalama ija amakusuzulani mwina inu simuziwa mukusazikana maza kusuzula ndi Chakwera wakusuzulani palibenso kulimbana ndi Chakwera ena akwakweza ati maudindo ati akweze maudindo aja manimve osakamba na Chakwera iya takwizanayi akukwanga amene muli apa please tiye ndikuyana chilo limodzi ndikuziwa inu simpanga za ndale komanso gasa amavota aso nanusu amavota twe amavota andakuziwa amene angavotereka tiye ndikuyana chilo nanu limodzi ananu tonse akuchilazulo tikudali ainuyo ineyo ngati vice president wakumwera kuno komanso ngati MP wakuchilazulo tumwe kudali ya mafumu Mwaindalama auliwa kudali ya mafumu amalowa wakudali ya mafumu walikoswe kuno kwa Mwaindalama akudalira kwa mfumu athu ampama komanso anchema sicho zikoti komanso aflecha akudaliranso atingi ngati tampame asandra komwe ineyo ndikudalira akadewere komanso ampunga mayi matanga akudalira amaone komanso amkalo sicho zikoti ndiye tiye ndikuyeni limodzi ntchito tifuna aliyense kuno tizavote 100% akudaliseni ndatula kwambiri chifukwa mambo andabali yanga sicho chete ndiye chamwamba tifuna amene akujambula apa wanimve akuone athu aprofesa atapita mtalika ku Page House ndifuna anthu aziwe kumene kuti Mwanamveka ali kwawo amene timasewera mpika timali chani tili pahomwe ndikwatapa ndi pahomu pano chamwamba andapita mtalika woye Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.